Nah, ini bersih dia kawan ini. Jadi oli sedikit pun gak ada yang keluar dari sini. Jadi itulah kawan-kawan cara bagusin ini biar nggak keluar oli dari sini. Teman-teman saya yang punya mesin kayak gini ya. Jadi sekarang ini banyak mesin, lagi mesin dompeng kayak gini. Kalau pas kita hidupin mesinnya ini keluar oli dari sini. Nah ini. Jadi gimana caranya biar olinya nggak keluar dari sini? Sekarang kita coba dulu hidupin mesin ini. Gimana keluar olinya? Sekarang saya buka dulu. Ini coba, ini kita buka dulu. Ini saya buka dulu. Nah ini, nah ini tempo hari udah saya kalin. Ini saya kasih benang. Ini masih tetap bocor juga ini. Jadi ada teman yang ngasih tahu, terus kata dia kasih benang, saya kasih masih bocor. Jadi kemarin juga saya nanya sama kawan, coba dibuka dulu. Nah, lihat dulu karetnya. Memang saya lihat karetnya ini udah bisa muter. Nah, nih. Jadi karetnya ini saya buka. Nah ini karetnya ini udah mati nih. Ini udah keras dia. Jadi karetnya ini diganti. Nah ini karetnya. Nah ini. Jadi dibedain. Jadi yang rusak yang ini yang rusak. Nah ini sekarang mau saya pasang. Jadi benangnya ini saya biarin dulu di situ. Sebenarnya di sini nggak ada.
Nah, gini dia. Ini sekarang saya pasang. Coba dihidupin. Nah, ini bersih dia kawan ini. Jadi oli sedikit pun gak ada yang keluar dari sini. Jadi itulah kawan-kawan cara bagusin ini biar nggak keluar oli dari sini.